Zoo siab tshaj plaws na, hnub no peb los saib tus tub thiab tus nyab nkawd yug cov npua no. Cov npua no nkawd nyuam qhuav xyaum yug xwb thiab na, kuj yeej tsis tau coob npaum cas thiab. Tab sis nkawd kuj yug laib zoo kawg. Yuav zoo cov npua kuj loj sai thiab kheev noj kawg nkaus na. Cov npua loj sai kheev noj kawg nkaus kuj zoo, nkawd kuj ua tau nkuaj dav. Cov nkuaj dav dav no mas lawv hais tias nws tsis tshua rog sai no na, tab sis tsis ua li cas, qhov no nyuam qhuav xyaum xwb. Lawv xav yug coob tab sis kuj tsis tau duav thiab ces kuj tsis tau coob npaum li cas tab sis lawv yug laib zoo kawg. Zoo siab na. Tej dab tej chaw ua noj los ib yam, lawv muab cov plab tsheb na, muab cov plab tsheb los coj los txiav phua rau cov npua noj. Cov npua noj tej no thiab nws lub dab hauv no yog lub dab xi mas puab, kuj zoo kawg thiab. Tab npua no nws kuj txhob pob thiab kuj ua rau tej dab no kuj khi tag li thiab. Kuj txhob pob kawg. Tsis ua li cas, nws loj thiab zoo lawm ces zoo heev na. Thiab coob tus li no ces nws sib huas noj ces nws kuj noj heev. Peb Hmoob cov laus lawv yug ces lawv kuj tsis yug coob, lawv yug ob peb tug xwb, lawv yug tsawg tsawg. Lawv yug tsawg tsawg ces tsis noj ces lawv tias tim hmoov, tab sis nws kuj tsis yog thiab, yog yug coob tus li no nws sib huas noj na. Nws sib huas noj ces kuj zoo os. Sib huas noj ces nws noj tsis qab los pom lwm tus noj qab qab, lwm tus dua dua ces nws kuj yuav huas noj li ntawd ces kuj qab kuj zoo thiab. Lub sab tom no kuj tsis tau muaj coob, nyuam qhuav yog ib tug xwb. Lub nkuaj kuj dav ho yeej tsis tau coob heev. Lub no yeej tsis tau muaj kiag, mam li tseem yug ntxiv na. Tej dab no tseem qhuav qhawv xwb, tseem yug ntxiv na kuj zoo kawg li os. Kuj zoo siab tias peb ua ib tug neeg hwv nyuj na yom, hnov nyuj qhov tias yus nquag, ib tug neeg pub npua los ib yam nkaus na. Hnov npua quaj li no ces lawv nquag heev na, lawv zoo siab heev qhov npua quaj, npua tos lawv na yom, npua tos lawv ces kuj thooj ib yam li tej me tub me nyuam tos yus na yom. Lawv tos yus na, lawv tos yus ces yus nquag yus zoo siab. Mas yus pw tsis tsuag rau yus tej hauj lwm no, pw tsis tsuag rau tej hauj lwm no lawv thiaj sawv los ua tej mov tej zaub, sawv los ua tej qhauv tej kua dis li no rau tej npua noj. Lwm tus lawv xav tias ua tej no mas nyuaj heev, thiab nws tus tswv kiag na yom, nws los ua tej no mas nws hais tias yooj yim xwb, tej no kev ua si xwb na, kuj tsis muaj dab tsi li. Kev ua si xwb, luag pw los luag tsaug zog, yus sawv los ua los yeej ua tau. Kuj tsis ua li cas na, yog ib qho zoo siab tshaj plaws na. Tib co npua loj thiab npua duav ntev mas zoo siab, npua loj sai kawg nkaus li. Npua txaij npua ntsuab tus twg los kuj ib yam. Peb Hmoob thaum ub mas siv hais tias lawv cov npua ntsuab xwb na yom, yog txaij no lawv tsis zoo siv tab sis tam sim no lawm yog tua nqaij noj xwb li cas los yeej tau, tsis ua li cas. Lawv tus kav dej no, tus kav dej no yeej ntws si na, yeej ntws si tas li, ntxuav cov nkuaj npua no, ntxuav cov npua no. Coj sawv daws saib no xwb zoo siab na, pom tias qhov no kuj yog ib qho zoo, ib qho zoo thiab no, ib qho hais tias lawv kuj kub siab ua hauj lwm kawg nkaus mas thiaj ua laij li no na. Yog ib qho zoo siab tshaj plaws. Txawm hais tias tsis tau nyiaj npaum li cas los yeej tsis ua li cas, tab qhov no yog ib qho qhib kev rau yus Hmoob, qhib kev rau yus tej neeg qhov kev khwv noj khwv haus tom ntej na yom. Es tos txais yus tej tub tej ntxhais, yus tej neeg tseem yuav khwv noj. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Luag mab luag sua luag ua tau luag muag rau yus xwb, hnub no yus muaj qhov yus ua tau li no lawm na. yuav muag tawm rau sawv daws. Ib qho zoo siab tshaj plaws nawb. Cov npua los kuj noj zoo, kuj loj kuj ntev kuj siab zoo tshaj plaws li. Peb tseem xyaum na, ho cov tub cov ntxhais, cov niam cov txiv sawv daws kwv tij neej tsa Hmoob leej twg nyiam xyaum los kuj xyaum mus na. Ib qho zoo siab tshaj na.